La balançoire, un album écrit par Jo Oostland, illustré par Christophe Blain et publié chez Casterman en 1999. Au fond du jardin était planté un arbre avec une balançoire. Il n'y avait que les oiseaux qui s'y posaient et que le vent pour la pousser. Un jour, un monsieur y assit une toute petite fille. Elle s'accrocha des deux mains aux deux cordes et elle dit « Pousse-moi, papa !» Et son papa la poussa, tout doucement, parce qu'elle était toute petite. En avant, en arrière, encore en avant, encore en arrière. Quand elle baissait la tête sous ses pieds, il y avait l'herbe verte, ses coccinelles, ses pâquerettes, ses papillons. Quand elle levait les yeux au-dessus d'elle, dans le ciel, quelques petits nuages jouaient à cacher le soleil. Son papa la poussait tous les soirs. « Plus haut, papa !» réclamait-elle. « Encore plus haut, papa, s'il te plaît !» Un jour, elle demanda si elle pourrait toucher le ciel avec ses pieds. « Non, lui répondit son papa, on ne peut toucher le ciel qu'avec son cœur. » Mais la petite fille ne voyait pas comment se balancer avec le cœur. Heureuse, elle se balançait très fort. Alors les oiseaux, pris de peur, s'enfuyaient. Triste, elle se balançait doucement, juste pour se bercer. Petit à petit, elle grandit, comme toutes les petites filles. Un jour, elle ne fut plus une petite fille. Cela arriva tranquillement. La balançoire resta seule, au fond du jardin. Seuls les petits oiseaux se posaient sur sa planche devenue grise. Il fallait un peu de vent pour que la balançoire ait encore un léger mouvement. Un jour, devenue jeune fille, elle revint. Du fond du jardin, l'arbre entendit son rire, les oiseaux aussi. « Pousse-moi » murmura-t-elle au jeune homme qui l'embrassait dans les cheveux. Il la poussa très haut, très loin vers le ciel, et elle se sentit le cœur si léger qu'elle eut une seconde, quand elle fut tout en haut, l'impression de voler. Mais pourquoi, se demanda-t-elle, faut-il toujours que la balançoire retombe de là-haut, que nos pieds toujours retouchent terre ? Le jeune homme la rattrapa au vol, et ce jour-là, elle ne regretta pas de redescendre sur terre. Elle eut une petite fille qui n'aimait pas la balançoire, qui criait « Je veux descendre !» quand on la poussait. C'était une petite fille qui n'aimait pas trop le ciel, qui préférait la terre, l'herbe, les coccinelles, les pâquerettes. Elle eut aussi un petit garçon qui disait que la balançoire était sa base, qui y mettait des petits soldats qui y faisaient la guerre aux coccinelles et aux papillons qui passaient par là. La maman regardait ses enfants jouer. La balançoire était un peu rouillée. Un jour, elle se retrouva seule. C'est quelque chose qui arrive quand on vieillit. Elle alla, à petits pas, tout au fond du jardin. L'herbe était haute et il y avait des orties qui la piquèrent au passage. Mais elle ne s'arrêta pas. Tant bien que mal, elle se hissa sur sa balançoire. « Ouf !» dit-elle. Son cœur battait très fort. Elle ne savait pas pourquoi. Elle commença à se balancer, tout doucement. Ses jambes étaient si vieilles, si fatiguées. Quand la balançoire allait en arrière, elle pensait à son enfance, à son père qui lui disait tendrement « On ne peut pas toucher le ciel avec ses pieds, ma chérie, avec le cœur seulement. » Quand la balançoire allait en avant, elle se demandait « Qui viendra se balancer sur ma balançoire quand je ne serai plus là ?» La balançoire s'arrêta. Elle resta parfaitement immobile sous le ciel trop bleu.
La vieille dame, terriblement lasse, se dit qu'elle ne toucherait jamais le ciel. Le ciel sans doute l'entendit. C'est lui qui descendit jusqu'à elle. Le ciel avec tout son bleu, ses petits nuages joufflus, et plus tard avec sa corne de lune, ses étoiles filantes, et tout ce qu'on ne peut pas voir, parce que le monde est trop vaste pour nos yeux. Dans la maison d'en face, une petite fille, le nez collé à la vitre, regardait par la fenêtre. « Que regardes-tu, ma chérie ?» lui demanda tendrement sa maman. « Je regarde la nuit qui tombe, maman, et qui fait tout disparaître, tout doucement. »